Hk'a pehˉ ce nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ g'oˇ ce teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ g'oˇ te leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ maˍ viˉ ce, nawˬ viˉ nawˬ naˍ nawˬ chawˇ nawˬ paˉ teˇ hpaˍ liˇ g'a haꞈ maˍ viˉ ce yaˇ. Haꞈ ce a viˉ a naˍ, chaw paˇ leh leh g'a teˇ pawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yehˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce awˬ yanˇ gaˬ ce yaˇ-oˬ. Laˇ hu Eˍ baˆ roˆ maˍ iˉ k'o, Dehˇ Laˇ hu Eˍ baˆ roˆ International teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yehˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce hk'a sha sha nyi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ nyi teˇ caˇ leh te chehˇ law. Nyi teˇ teˇ pawˆ a viˉ a naˍ, awˬ ba mvuhˇ nyi loꞈ chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ na feh ce pa taw leh, saˍ laꞈ-oˬ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ lo maˇ awˬ leh awˬ nyi 18 maˇ awˬ hk'aw k'oˆ laꞈ ce te leh, hk'a pehˉ ce awˬ hk'aw lo kawˆ ce teˇ ceuˬ maˇ cawˬ g'uˇ ce awˬ lawn haꞈ te a k'oˆ ngaw shiˍ hk'aw hk'e k'oˆ chehˇ ce leh naˍ g'uˇ ce pa taw, ngaˇ shiˍ ngaˇ piˇ ngaˇ hpehꞈ te leh, te hk'e te leh k'oˆ kiˬ gaˇ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 1 Yoˇhanˬ awˬ leh awˬ nyi 18 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, haꞈ pehˉ ce teˇ ceuˬ hk'aw kawˆ ce teˇ ceuˬ maˇ cawˬ g'uˇ ce yaˇ. Haꞈ pehˉ ce hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ce chaw teˇ g'aˇ-oˬ, kawˆ ce teˇ ceuˬ awˬ mehˉ ve ce teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo, a htoꞈ te leh g'uˇ kawˆ ce teˇ ceuˬ awˬ ciˍ yaꞈ ce haꞈ caˉ daꞈ ce pa taw leh, kawˆ ce cawˬ ce chaw teˇ hpaˍ awˬ haꞈ pehˉ ce maˇ cawˬ g'uˇ ce yaˇ. Awˬ lawn ce awˬ chi hk'e leh k'oˆ leh, chi hk'e leh g'a g'aw ve tcuh kiˇ maˇ g'a ce yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, a nyi liꞈ hpu 1 Yoˇhanˬ awˬ leh teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh loꞈ a maˇ lo, awˬ nyi 17 maˇ loꞈ a, taˍ g'aw ce teˇ yanˇ awˬ lawn ce ve a nyi mawˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Haꞈ pehˉ ce g'uˇ teˇ ceuˬ ve, haꞈ pehˉ ce g'uˇ teˇ ceuˬ ve G'uiˬsha geh laˇ ce g'uˇ laˬ ce yaˇ. G'uiˬsha hpehꞈ ce ce hk'e te G'uiˬsha hpehꞈ ce leh nyi ma yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ ha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ yaˇ g'uˇ ce yaˇ hk'e te ve, a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le g'uˇ liꞈ hpu ce teˇ taw le, Yoˇhanˬ 3 leh ka naˉ nehˬ 16 hk'aw k'oˆ laˬ te leh, awˬ lawn g'uˇ G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ce pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo pehˬ a leh, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ hk'a yuˬ ce chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˉ ce awˬ hk'oˆ le, co tiˇ ha tiˇ a g'a tuˬ yaˇ-oˬ g'uˇ ce haꞈ k'oˆ chehˇ maˬ leh, chi ve maˇ te lawˬ leh yaˇ hk'e te ve, a meh tcuh k'oˆ ce haꞈ pehˉ ce cawˬ ve kawˆ ce maˇ cawˬ g'uˇ ce ce ve a, chaw yaˇ laiˬ g'aˇ dawˇ te a, haꞈ pehˉ ce cawˬ ve, kawˆ ce g'uˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ liˇ g'aˇ haw leh dawˇ leh hk'e k'oˆ heh te leh naˍ, awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve, haꞈ pehˉ ce a meh k'oˆ heh ce ve a, nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ce kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ a, nawˬ geh kawˆ tuˬ la ve yuˇ leh tawˍ daꞈ g'a ce haꞈ pehˉ ce hk'e te ce, awˬ hkiˬ cawˬ te leh k'oˆ chehˇ ce k'oˆ chehˇ ce mehˉ a law. Haꞈ pehˉ ce g'uˇ ce ce ve a htaˇ tuˬ te leh nawˬ haꞈ ca shuˍ shaꞈ teˇ ce nawˬ haꞈ ca te luˬ chehˇ ce a, tawˍ g'a g'uˇ chehˇ ce teˇ teˇ htaˇ a k'oˆ chehˇ ce mehˉ a law. Nawˬ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve haꞈ pehˉ ce g'uˇ ce ce ve a Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'uˇ chehˇ ce a pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kawˆ ce teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo piˇ ve hoˆ g'uˇ chehˇ ce tcuh kiˇ a, haꞈ pehˉ ce ce ve, heˍ leh kawˆ ce g'uˇ ce ce ve maˇ k'oˆ hk'e te caˉ daꞈ le g'uˇ ce k'oˆ ve, chi ve kawˆ ce g'uˇ ce tcuh k'oˆ chehˇ ce ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te luˬ tuˬ kawˆ ce k'oˆ chehˇ ce mehˉ a ma. Co ha nyi ve co ha mvuhˇ naw hk'aw g'a geh tuˬ mvuh ve haꞈ k'oˆ chehˇ cawˬ ma. Hk'e te ve kawˆ ce g'uˇ ce a mvuhˇ naw hk'aw geh ce haꞈ k'oˆ chehˇ cawˬ ma. Mvuhˇ naw hk'aw g'a geh ce kawˆ g'uˇ chehˇ ma. Hk'e te ve nawˬ haꞈ pehˉ ce nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehˉ ce g'uˇ ce a, G'uiˬsha hpehꞈ cawˬ G'uiˬsha geh laˇ ce a, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ yaˇ g'uˇ ce a pa taw leh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve, nawˬ ve co ha teꞈ ce a htaiˍ hkawˇ ce a g'a leh nawˬ ve co ha teꞈ ve ve, mvuhˇ naw hk'aw maˇ g'a geh tuˬ yaˇ oˬ. Ciˍ yaꞈ ce haꞈ maˇ g'a hkanˍ a, suhˍ jehˇ ce teˇ nyi gaˇ nawˬ htaiˍ hkawˇ chehˇ g'a tuˬ yaˇ oˬ. Htaiˍ hkawˇ ce ve ciˍ yaꞈ ce maˇ g'a hpanˍ a, ciˍ yaꞈ ce maˇ cawˬ. Hk'e ca pa taw ciˍ yaꞈ ce maˇ cawˬ ce chaw vaˬ, kawˆ ce liˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve te yaˇ oˬ g'uˇ ce haꞈ k'oˆ chehˇ a law. Hk'e ca te leh haꞈ pehˉ ce g'uˇ ce ce ve a, haꞈ pehˉ ce nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ g'uˇ ce teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ g'uˇ te leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ maˍ viˉ ce, nawˬ viˉ nawˬ naˍ nawˬ chawˇ nawˬ paˉ teˇ hpaˍ liˇ g'a haꞈ maˍ viˉ ce yaˇ. A htoꞈ te leh hk'e k'oˆ le g'uˇ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2 maˇ ka naˉ nehˬ a, 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, ngaˬ awˬ to Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh suh ve ce pa taw leh, a meh teˇ chehˇ cawˬ ngaˬ awˬ to mehˉ ve ce law, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ chehˇ cawˬ g'uˇ ce haꞈ tcuh kiˇ pawˍ teˇ ce yaˇ. Nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ chehˇ ce ve suhˍ jehˇ ce teˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˇ ce teˇ yanˇ, nawˬ ciˍ yaꞈ ce maˇ g'a hkanˍ a, htaiˍ hkawˇ chehˇ g'a leh, G'uiˬsha gu laꞈ ce chehˇ kiˇ lo nawˬ g'a k'ai tuˬ yaˇ awˬ hk'e te ve, haꞈ pehnˇ chi cawˬ ce oˇ ceh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi pa taw leh, nawˬ awˬ ciˍ yaꞈ chi maˇ g'a hkanˍ haw oˇ teˇ ceuˬ tcuh kiˇ hpehꞈ te law. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ heh naˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ce teˇ yanˇ, k'oˆ kiˬ pehˍ hpehꞈ te yaˇ-oˬ leh hk'e te ve, ngaˬ shiˍ chi piˇ ce te leh hk'e te leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, yuˬ yehˇ g'a teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ g'a tuˬ haꞈ hk'e te leh k'oˆ kiˬ teˇ ceuˬ yaˇ-oˬ. Leh leh k'o awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ law, chehˇ sha ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e te ve, ngaˬ te kiˇ laꞈ ce video teˇ hpaˍ g'a ngawˬ piˇ ce teˇ yanˇ, nawˬ heh teˇ ceuˬ nyi law hk'awꞈ gaˇ te yaˇ lehˬ, mvuhˇ ve ติดตาม k'oˆ te leh htaiˇ hkawˇ ve hk'e te subscribe ve, ve ha niˍ leh, laˇ ma kuˬ niˍ leh, oˇ lo nawˬ chaw teˇ hpaˍ nawˬ bon maˍ gaˇ te chaw teˇ hpaˍ liˇ piˇ tuˬ haꞈ k'oˆ a caˇ law hk'e te ve, yawˇ heh liˇ g'a kaˇ, yawˇ heh liˇ ngaˬ bon maˍ kiˇ ve g'a kaˇ tuˬ nawˬ heh yawˇ heh liˇ pehˬ ve oˇ caˇ law. Ve juˬ lu nehˬ ha liˇ niˍ leh juˬ lu nehˬ ve niˍ te tcuh kiˇ awˬ, nawˬ heh teˇ pawˆ le le ngaˬ awˬ ha te kiˇ ve nawˬ heh teˇ pawˆ le a kaˇ tuˬ ve haꞈ te chehˇ te yaˇ mehˍ. Hk'e te ca te leh, teˇ g'aˇ le le ngaˬ ve video ngawˬ piˇ hkeh taˇ tehꞈ laꞈ awˬ chawˇ liˇ piˇ leh yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ te juˬ lu nehˬ liˇ niˍ, ติดตาม te liˇ niˍ k'oˆ caˇ law. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ.